Thokozani Camagweni, yabona naba bantu banomoya wasemanzini, banesiphiwo esinzima, babuthwele ubunzima bobantu babuthwele ubunzima. Bayakwazi ukuthi baye emabandleni ecawa babhanxe phela kuthathwa iinhlahla zabo, kuthathwa iinhlahla zabo. Maseke ibandla lecawe liyagcwala ngaba bantu abo. Banemoya wasemanzini, banemoya wasemalwandle, banemoya wasemanzini. Athi umntu ebandleni lecawe, maseke ibandla lisebenze ngaye straight, kuthatha iinhlahla zakhe, thatha amandla akhe, umntu aye ecaweni azibone ehlupheka. Loba bantu abo amabandla ecawe agcwale ngabo. Iyakwazi uphinde yenzeke aba bantu abo baphinde bayothwasa, aye ngetshumi uyothwasa loo ndawo leyo. Fumaniseke asokoliswe yiloo nyanga le izamthwasisa, imsokolise. Kuphele kwanto athi uyothwasa, kumoshakale kwanto yakhe. Fumaniseke kuthathwa iinhlahla zakhe. Fumaniseke beye neemoto eziyi-4, kuphele kwazo moto. Omnye athengise iimoto zakhe, athengise zonke into. Aba bantu bathanda uba nebhadi, bayathanda ubona banebhadi. Abanye umzekelo fumaniseke uyonyangwa yiloo nyanga leyo, uthi ufuna into yebhizinesi, ibone enye into apha kuye, ithathe le ntlahla yakhe imenzele ubunzima, asokole loo mntu lowo. Fumaniseke waye enyangeni wasokola, akho nto ezinjalo zenzeke into ezinjalo kulaba bantu banemoya wasemanzini, banamadlozi asemanzini. Omnye aleqwe njengabathakathi, bengafuni umbona. Abantu abathakathayo bangafuni umbona. Yazi yintoni yenza laa nto? Kuba ubona iinto zabantu, ubona iinto zabantu laa mntu lowa. Wabona abathakathi, abathakathi abafuni ukubonwa, bakulwe. Fumaniseke bayakudlisa, bakusokolise ebomini. Omnye kade athole indawo erayithi, onedlozi elistrongo, that's why kuthiwa funeka uphuphe uhleli, ngoba bayakwazi ukuphuphisa aba bantu aba bamdaka. That's why kuthiwa funeka uphuphe uhleli, uyiva apha entliziyweni nje uphuphe uhleli. Landela intliziyo yakho uma ungaba bantu basemanzini, banesiphiwo sasemanzini, banesiphiwo siprofetho sasemanzini, isiphiwo sasemanzini, bastrongo aba bantu. Landela intliziyo yakho Camagweni, Thokozani, besitha.